Jhâ' yèn neng sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi tapangghi sareng sala sèttong sahabat asmana Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Nèka para tarètan, para hadirin, para rabu. Teppa' tapangghi, teppa' ghânèka para tarètan, Rasulullah nyaksènè neng pèpèna Sayyidina Abdurrahman bin Auf nèka bâdâ lampetta dhâ'âr bârnana konèng, para tarètan. Enga' paleppa ghânèka pon. Akhèrra marèksanè Ghustè Kanjeng Nabi, "Napa nèka, Abdurrahman?" Èjâwâb sareng Sayyidina Abdurrahman bin Auf ka'ènto, "Abdhina ghi' bhuru kabin ka'ènto, Ghustè," èkowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sholatan tadfa'u biha anna ta'na wa ta'un, ya man amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Wa ala ali wa sahbih wa barik wa sallim ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, para tokoh masyarakat, para samadhâjâna saseppo, langkong-langkong salèrana sè molja Al-Mukarram Al-Habib Ali Zainal Abidin, Al-Habib Muhammad, Al-Habib Ahmad Al-Jufri, jhughânan Al-Mukarram Ki Siddiq, Ta' loppa Bapak Kepala Dhisa, jhughânan yang berbahagia èngghi ka'dinto Bapak Haji Hasan sakaluwarga selaku sohibul bait, para tarètan hadirin muslimin wa nahdiyin, sè ka'dimma neng arè mangkèn kaulâ sareng ajunan apolong memenuhi undangan sohibul hajah sakaluwarga kaangghuy panyo'onan du'a barokah dâ' ka kedua mempelai yang berbahagia, teriring du'a barokah dâri panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy kedua mempelai ka'dinto, malar moghâ dhâddhi pernikahan sè sakinah, mawaddah, warahmah, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para tarètan, para hadirin, para rabu sè kaulâ molja'aghi, ta' lanjhâng pamator. Walimah ka'ènto, walimatul urus nèka, para tarètan, nèka termasuk sala sèttong papakon dâri ghuru kaulâ ajunan, imam kaulâ ajunan, teladan kaulâ ajunan, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân bâdâ sèttong riwayat neng dâlem hadis, jhâ' yèn neng sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi tapangghi sareng sala sèttong sahabat asmana Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Nèka para tarètan, para hadirin, para rabu. Teppa' tapangghi, teppa' ghânèka para tarètan, Rasulullah nyaksènè Neng pèpèna Sayyidina Abdurrahman bin Auf nèka bâdâ lampetta dhâ'âr bârnana konèng, para tarètan. Enga' paleppa ghânèka pon. Akhèrra marèksanè Ghustè Kanjeng Nabi. "Napa nèka, Abdurrahman?" Èjâwâb sareng Sayyidina Abdurrahman bin Auf ka'ènto, "Abdhina ghi' bhuru kabin ka'ènto, Ghustè, èkowa." Dâlem artèyan, marè akabin para tarètan, marè menikah, marè akad, pas adhâ'âr asareng rajina ghânèka para tarètan. Pas sarè ghânèka Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Aulim walau bisyatin." Bâdâ'aghi salameddhân pernikahan. Masèla ghun pèra' nyembelli sèttong embi'. Nah, nèka para tarètan, para hadirin, para rabu sè kaulâ molja'aghi. Sallallahu ala Muhammad. Mèla dâri ka'dinto walimatul urus nèka para tarètan, nèka kaulâ ta' lanjhâng pamator nèka para tarètan, ghi' bâdâ Habib Ali ka'dinto. Mèla dâri ka'dinto walimatul urus nèka ta' samè kalabân walima'an sè laèn, ta' samè kalabân salameddhân sè laèn para tarètan. Mon manabi walimatul urus, dâri sohibul bait arè mangkèn mabâdâ'aghi acara, nèka hokomma sunnah. Sunnah nèka mon èlakonè ollè ghânjhârân, mon ta' èlakonè ta' kennèng dhusa. Nèka para tarètan, para rabu. Èonjhâng bâlâ tatangghâ kaangghuy hadir. Nah, hadir neng walimatul urus nèka hokomma wajib para tarètan. Sanajjhân bâdâ ulama sè adhâbu sunnah. Mon manabi acara sè laèn, sunnah panjhennengngan hadir, ta' wajib. Panjhennengngan èonjhâng misalla salameddhân akikoh, èonjhâng salameddhân khitanan otabâ sonnatan, pèttong bulân, toron tana, salapan, misalla para tarètan, para rabu. Panjhennengngan kaangghuy hadir nèka hokomma sunnah, tapè khusus èonjhâng neng walimatul urus nèka wajib para tarètan, para hadirin, para rabu sè kaulâ molja'aghi. Kecuali, nah, nèka ghâmpangan nèka pon, kecuali bâdâ tello' parkara para tarètan. Sè partama, mon manabi neng acara panèka bâdâ hal-hal mungkar, hal-hal sè ta' èkaridhoè sareng Ghustè Allah, sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ollè panjhennengngan kaangghuy ta' hadir nèka para tarètan. Tapè alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ sareng ajunan èhadirin kalabân para habaib, èhadirin para ulama, èyessè'è kalabân shalawat marabu ruh dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kan saè enga' malem mangkèn. Èngghi ta' èngghi? Nah, nèka para tarètan, para hadirin, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer duwâ', orèng sè èonjhâng nèka teppa' ta' andi' sakè', teppa' ta' songkan, para tarètan. Sè ka'dimma panyakè'èpon sè sakèrana mon manabi lèngghi abit neng acara ka'ènto nèka pas aromasa berrâ'. Dhâddhi ghânèka ta' napa kaangghuy ta' hadir, tamaso' udzur para tarètan. Bân sè nomer tello', sè terakhir nèka para tarètan, para hadirin, para rabu, mon manabi jara'èpon bânnè jara' qasar. Jara' yang memperbolehkan sè ngollè'aghi kaulâ sareng ajunan kaangghuy arèngkes solat. Misalla, panjhennengngan andi' kaluwarga bâdâ neng Sorbhâjâ. Misalla nèka para tarètan. Jara'èpon dâri Situbanda otabâ Banda Bâsa ka Sorbhâjâ nèka pon lebbi dâri 81 otabâ 82 kilometer. Nèka sekitar ka'ènto pon para tarètan, para rabu. Dhâddhi ollè arèngkes solat nèka ollè. Solat sè empa' raka'at èpadhâddhi duwâ'. Èonjhâng sareng kaluwarga sè bâdâ neng Sorbhâjâ mabâdâ'aghi acara walimatul urus, panjhennengngan ollè kaangghuy ta' hadir. Anapa? Jhâu para tarètan. Nah, ghâli ghi non ghi. Bâdâ kaluwarga dâri Bali mabâdâ'aghi acara walimatul urus, jara'èpon 81 kilometer, 82 kilometer lebbi pon. Panjhennengngan kaangghuy ta' hadir ollè. Anapa? Jara'an ampon musafatul qasar nèka, para tarètan, para hadirin, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Lebbi dhâri ka'dinto, bâdâna walimatul urus nèka adalah du'a barokah kaangghuy kadhuwâ mempelai. Mèla dhâri ka'dinto ngèrèng sami-sami kaulâ sareng ajunan mendoakan kedua mempelai ka'dinto, malar moghâ pernikahanèpon dhâddhi pernikahan sè sakinah, mawaddah, warahmah, jhughânan malar moghâ sadhâjâ sè hadir, sè ampon ngajhinin undangan dhâri tuan rumah, malar moghâ kaluwargana sami-sami èjâgâ sareng Allah Ta'ala, sami-sami tekka hajhât dhunnya akhèrat, bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ala hadzihil niyah wa ala kulli niyatin sholihah, bi hurmatil Fatihah. Para tarètan, para hadirin, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, èngghi ka'dinto sè bisa kaulâ atorraghi dâ' ka ajunan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona pangapora sè song bâtessa atas segala kakorangan bâ' kacangkolangan, otamana dâ' ka para habaib, para kiyaè, bâdhân kaulâ, wal afu minkum, ihdinas siratal mustaqim, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.